Qué tal amigos aficionados al tiro deportivo con rifles? El día de hoy les vamos a presentar la primera adquisición, un rifle de la marca Umarex de nitropistón en .22 o 5.5 con una mira de 4x32. Aquí ya lo desempaquetamos, lo hemos probado ya como un mes. Ah, pues será 40-60 metros. Nos costó un poquito la calibrada de la mira, tanto telescópica como la mira del rifle, pero por el momento pues ahí anda más o menos. Vamos a hacer unos tiros a un blanco a unos 20-25 metros. A ver, un tipo de agrupación con unos Gamo 5.5. Ya nos quedan poquitas municiones. Les vamos a hacer unos cuantos tiros y después vamos a hacer una calibración en algún otro videito con unos Mendoza, pero pues igual primero la calibro porque cambia bastante el, la agrupación en donde pega, por el peso, por pues bastantes cosas que tengan que ver la marca del diablo. Entonces vamos, miren, ahí hasta la tablita. Allá vamos a hacer los disparos. Intentaré tomar la toma cercas y yo pues no tendré manera de estar hablando. El celular lo voy a poner ahí. Espero y se vean sus disparos ahí en corto. Este va a ser en donde vamos a sentar el rifle. No es algo profesional, es algo básico. Vamos a contar pues, pasos más o menos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos a darle 25, 23, 24, 25. Aquí vamos a recorrernos un poco a 25 metros, pues aproximadamente 25 pasos. Y vamos a ver en dónde agrupan para poder hacer los disparos. Intentaré hacer las tomas aquí cercas. Yo me alejaré y no se sabrá nada, no hasta que se vean los disparos. Aquí ya habíamos hecho, pues es algo básico, lápiz, hoja, algo sencillito. Habíamos hecho 2 disparos. Este fue con el Gamo, aquí, que ya lo tapé, y acá con Mendoza. Entonces cambia un poco la trayectoria. Primero vamos a acabarnos los poquitos diablos que queden con Gamo, como 6, 3, 6, 8 disparos. Y después intentaremos hacer en otro video para calibrar con los Mendoza. Muy bien, miren, ahí vamos a hacer los disparos. Este va a ser nuestro punto de al disparar. Es una tabla básica como de 2 centímetros, no es muy gruesa. Y veremos, los dejo en un momento y pues a lo mejor ahí ya no hay manera de hablar, me voy a regresar al punto de disparo.
Ahora vamos a probar un cople. Ahí hubo varios impactos. Los hay más o menos algo agrupados. Se realizaron 1, 2, 3, 4, 5. Aquí ya también bastante. La pulsación no nos ha ayudado mucho. La mira también es muy básica para la distancia. Sí se pueden realizar los tiros, ¿no? Pero también hay el pulso ya. Es bastante el juego, pero digamos estos 3 impactos, pues ya poniendo algo así de presa, no sé, una paloma, un conejo, eh, ardilla o algo así por el estilo, pues creo que está dentro de más o menos de algo de buen tamaño. Hasta este. Ahorita vamos a probar un cople de PVC. Un cople de PVC. Lo vamos a colocar por aquí y vamos a ver qué daño genera. Muy bien, así va a quedar. Tiene un poco de cinta y no se ve muy bien, pero esperemos si se vean los impactos. Vamos a la zona de tiro y a ver cómo sale. Vamos a realizar los disparos. Esperemos si pegarle al objetivo, ya que no es muy claro, les digo, a la distancia. La mira no es como que muy buena. Sí da su buena ventaja, pero no desempeña bastante y pues somos nuevos en estas prácticas también de tiro. Nos falta un poco de experiencia. Los dejo. Pues aquí estuvieron los disparos. Creo que acertamos pocos, pero sí hubo varios. Espero que hayan sido unos 2. Aquí está el resultado. Ahí más o menos se alcanza a percatar.
los impactos, tuvo daño. Es algo grueso, no es muy delgado. Aquí tuvo otro en esta zona. Y bueno, pues ahí probamos el Numarex Primex, algo así. Y pues seguiremos intentando hacer otras pruebas. Esperemos si pues digamos les guste un poco el video, ya que no somos muy expertos en este tema. Por aquí tengo otra pieza de metal en donde realicé unos tiros como a unos 30. Pues es algo así básico. Sí golpean, pero como es algo liso y no está firme, los tiros salen como por un lado. Dejen, lo traigo para que se los vea. Esta era una bomba de pie que conocen por más o menos regularmente, que es para inflar llantas, que no genera mucha, que no son muy duras cuando son llantas grandes. Aquí están los impactos que realicé. Pega el disparo y sale como corrido. Ahí un poquito se alcanza a ver. Sí lo abolló. Lo he probado pues como un mes más o menos he tenido el rifle en mis manos. He usado en ardilla. Han sido pues yo creo que certeros los tiros en algún momento por suerte, y con un solo disparo han caído. No he tenido la manera de cómo grabar los disparos, no he comprado creo que es un aparatito que se le coloca a la mira. También quisiera conseguir otra mira un poquito más buena, que tenga más distancia, para poder realizar un poquito mejor los videos, y probar en cacería, que lo vean en acción. Ayer más o menos, que sería como unos 60-70 metros, pues fue bueno el disparo. Derribamos una ardilla. Fue más o menos como abajo, entre el cuello y la cabeza más o menos. Pues ahí ya dicen por ahí fue suerte el tiro en donde pegó, y también nada más uno resistió y cayó. Lo probé cuando recién llegó. El primer disparo que realicé fue a una carretilla de fierro. La destrozó, sí la perforó, pero traía otros diablos. Ya más adelante les mostraré la marca. ¿Qué marca es?